Tsingrangba yu khüdu yang mükhi mülaide, adesü thali tongde tsüta khüdu hita chomüchire. Ihsa ashimükhong chahnü, lithroti yang müthehchako ngukhangko linung epü longdire. Ihsa atungyang hütsü John 7 thsanung e, 6 baji lanü 7 baji, 6 to 7 AM dangkhidangnang. Amüla ihsa ENPO yucho thüro dangkhidangnang chehcho lile. Ihsa ENPO langnürüti chahnü ashimükhong apüm yang müthehchako ako ihsa yuspla lanüsü lithroti yang hütsüba yusi tsü sopoku hütsüeko ihsa apüm aronü shirüta mükhenge palu kula atungyang 6 baji lanü 7 baji chinü adongde tsü ihsa yucho thüro kala amüita akehta langnürü nengdang akhi amüdherü adrong chüronung ako tunü thingke bi khulang yoba tsero hütsüri apüm tikehnung tsü Abüdongba-nü lang thangthuchang Abüdongba-nü trorükung ko ENPO nengdang ade sürü langnürü liro arüh nengdang sü dangchi yucho thüro nengdang khakujüchonü atungyang 6 lanü 7 baji chinü dangkhidangnangba lile münüchako kyangnü ko hila yutsirü kukhi apüm yang chomüchire künyangre. Amüsa nyümong arangcheh Abüdongba Jisu Khrista-nü ihsa khyang thali khikeh müwajücho nengdang ihsa lümdrümba Jisu Khrista khyang du anengse ko athichi amüla chonung. Ala tsü hiba mübünyü ashibülung arangcheh la yutsirüti khütoi amüsaba kuyangnü roko. Khütoi amüsaba kuyangnü mürochenge palu kula mükya mütüm papa la Tsingrangba yu khüdu nyinung shulüm dangkhidangnang yingyaro nührü apüm yang Khrista la amüi salam hi müchire. Tsingrangba-nü nührü apüm hiba ashibülung khu ala müwajünung. Hiba hapta ayongnü Abüdongba Tsingrangba-nü ihsa khyang müwajüba Yuspla Christian Home Week ashibülung münga dashi hila dikehrü dikehlarü papanü Tsingrangba yuse arangcheh yutsirüti yang müthehchako nührü apümnü hütsüri nyinü amüwanung nguko ko Tsingrangba khyang anengse jüre. Christian Home Week hiba nyümong arangcheh ade hiba bekhyah la Tsingrangba yu khüdu nyichoko hütsü changkanü ronung adesü Tsingrangba lümcho ako abi anyüpiu müroiba likhang la sekang hiroh-i bekhyah la ihsanü thalinü Abüdongba khyang anengse jüba adesü Christian Home Week thapcheh la zehchehnung tsü dangkhidangnang yingnung. Hapta ayong la Abüdongba Jisu Khrista nengla nührü khütoinü künyang longphi amüsaba yu nyichoko khütoinü künyangsenü nohlüm chehchehcho kyo Abüdongba nengla phamüling amüla rangchonü hitrotanü Abüdongba yuse arangcheh hitrota khu nührü apüm te künyangre. Abüdongba-nü nührü kukhi ko akang dikehba la ala khikeh müwajüng. Nyümong khüdu nünü apüm Jisu asi akang külüpchanung. Ahi apüm tsü kukhang tsinung longrite. Nyümong khüdu müdhesohnung Jisu münyichiti apüm changnung. Lümthing apüm changpehchanung mütranung. Khode ninglang wünang ihsa khütang künyangtanü linung. When we all see Jesus, we'll sing and shout the victory. Nyümong khüdu nünü Jisu ngunung achomang lanü abi ngunung. Hütsüde ihsa mülichanung. Nyümong khüdu lichehjünung. Jisu lümha apüm changpehjünung. Abi ahechi nünü ngunung achangkala. When we all get to heaven, what a day of rejoicing that will be. When we all see Jesus, we'll sing and shout the victory. Khode ninglang wünü ihsa khütang künyangdanü linung. Abi tsü ngude akokhi tsü züdinü thsanung. Tsingrangba yu yang mükhi mülaide, Christian kukhiti la tikehcho yukhi adrong lile, ako ihsanü lede hütsüri parünü yochoba ko ihsanü yuchichoba thapre ko ihsa künyangta amüwanung ngure. Hütsüeko ihsa te chünye sü yukhi khüdu anyüh ihsanü thali lümkeh linung shulüm ahi mah pela thali chomüchinyere. Bekhyah khüdu la ihsa Sangtam larü khingkurü khüdu yuchobarünü khyakhu, anyüh thela nyüh kang anyüh li lirocho, turoh-i khüta lirochonang, yukhi tsünü tsitsa yo mühle, tange kihkhang müli ihsa Sangtam la te tsü changnangnü sobecho. Ani khütang longri phamüling, kang hitoi li aro liroba khanglang süba tsü alongri arangcheh amürarünü jingko aro atotarüti dikehrü dikehlarüti müchang shibülungba aza dangkhidangnang kyonü asüza ashibülung arangcheh khütang tsü khyakhu akonü la coffin bakos la yo hümdiba müpehnungba atotarütinü mü tsü thinü kongyolang tsü wücho. Yukhi la yoba aichi tsünü hütsü nyümong tsü tsingye mütsacho thsae. Ako la kihkhang müli kong thirü tsü chaphe ngase ko, ako coffin bakos alila thicha chade tsü püm müpülinung mah. Hitade nenü Sangtam la te süpüliba tsü kang lirochoele, yukhinü yoba tsü kang liroko. Ako la arüh tsü nge katarobai, ani tsüsü ya künyangko, akonü la aya, müwako, müwako kang liroko ko kulang thalinü ta chaduko. Kulangnü ta chaduba, bekhyah chonu, akhi kya künyangtanü kangta liroba, adesü kihkhang müli abükyü tsü thali changnang becho ko sücho. Süko atsiba bekhyah tikehcho roh-i. Coffin bakos tsü hiro hütsüla thiyoba asüza dangkhidangnang khyükonü shemüsu kongyolang tsü würüba hütsü nyümong tsü tsürü chide ani tsünü yuchobarü ani tsünü kong thirü te tsü ai thezarüti chünye la yanglilüm te chaphe ta ngasenü ako yochoele. Adüzü khode chaphe ngaserünang thali kang lirokhang mütsa ko churang pehnungnü thingkila yochobai ko ihsanü yukhi khüdu yuchi lile. Ihsa apümnü hütsüba yukhi yuchide münyenyere ta adüzü atsa. Adesü hila foreign limih la tikehcho yukhi khüdu ihnü yuchi lile. Nührü adrongnü yuchiba linung e. Foreignrü anyüh thela nyüh sadi thsaba künyangtanü kang anyüh li liroko, kihkhang li anyüh tsü khüdu binü alirü thsako, kuthsi tsunge mütsukhang lüpcho thangchinü anyüh liroko. Tange atheba tsü khüdu binü akhake tarütse khichirarü. Parü khyang tusü müchangyeba. Tu hiroro apüm anyüh koro du thsanungba, anyüh kuthsi du thsanungba, kuthsi tsü. Foreignrü dollar tsü hütsü khinge mükhikhang crore nü crore. Ihsa India tsiye langlang khinge mükhikhangba, zake pole, ako hütsü bekhyah kihkhang müli, ani atheba tsü changnang bechoele, yukhinü yoba tsü. Ako hütsüba changnang la tsünü, abi tsü mükyangnung roh-i abinü müdheko, hütsüeko ani bate cho, kukhirü. Ih hiba changnang lanü la mükyangnung e, ihnü müdhele ih sünung. Hütsüeko ihsa te kuthsi khütoi khyapalong yoba chonang tsi apüm tsü kushirü tsüla ta ahi tsi mütsarü tsü nü khyaba tue. Ta tsi la nü aikya mii nying müyo papa apüm ikong la yojang ihi tsinung bai ako yocho tsü anitpünü aya tu mütsa müdorü erü ako anyüh tsü chodaba kehkhang mülinü bekhyah akhi kya lide la ani tsü sobe ku. Kong rungnümnü lüpcho anguchinung asüza dangkhidangnang apüm khyako rungnümnü hiwü jurang beko. Jurang beba khanglang adela tsutu jeni shibülungnü kuthsi turoh-i khüta thsaro khüta liro hiri apüm tsü changta wüde anitpünü a cho kushirü hiri lile hiri lile ko tsi la se mühle. Ako yocho nge karüba nü je hitoi alirü ade khingrü tsi mühleba tsü tuepü nü ni sobeba arahkheh chorode. Abükyünü ininü abi changnang bekhyah khode abi sonang tsi apüm abi kong la yojang abi yochonü ihnü tsi alicho apüm yonü müheko judi beko ako yocho. Nührü tsutu jeni tsü ashibülungrü nührü tu khütacho hütsü nyümong ihrünü rungnümcho tu müngu mürang tuepünü arahkheh chorode. Ihnü ije yo checkbook hilanü ije tsi alicho apüm thrapü sign thsapü check kong la yojako judi beko abi yocho ile. Khingkurü lümlong aze. Tsibeko asürünü khüta check penglang hiwüko khehchehnungrü. Tangi aninü yoba tsünü yojaku ako hütsü atikehchoe ko ihnü yukheh yuchi lile. Kukhi la tsü atsa amütsa adrong tikehrore ta hiri apüm tsü yukheh külüprünü yuje thsanung kohle arahkheh thsanung kohle ta ihsa akang la ajingcho ngunung nengdang hiri tsü külüpre ko ihsa apümnü khütang tsitsa müdhe lile. Christian Home Week hiba nyümong devotional hila ihsanü chakang nengdang changka ronunge hütsüeko ihsa apümnü amüwanung amüla ngu Abüdongba Jisu Khrista nengla bekhyah khikya kala Tsingrangba yu khüdu nyichoko tsinungba dangkhidangnang yingsohnyüre. Hila chenge ashimükhongnü ihsa khyang jo liba yunü müchang akhüm khümu ako yoba yucha jakeko hila Tsingyubarü akhi müya arüh takulanü thüre anyüh. Ecclesiastes chapter 4 verses 9 to 12. Tsingrangba yula hita yo lile. Khüdu tenü anyüh tsü atsau. Tunüo anyüh yorüta ala aphishu nguchichehnung. Khüdu khülude akhaunü tronung. Ta nyüh khüdu anübi ko abi khülukhang hütsü khürü mütsa. Tunüo abi trorü süsü mühle. Thsakhang nyüh anyüh müchang langchi yüpnung kohle ta nü nübila khüta langchinung. Nyüh khüdula müla khüdi kohnung ta nyüh anyüh nüla khüta chehnung. Asang cherütacho rangshü tosanung atsa. Adesü hütsü chah trodanung shulüm. Akhudiba yangthsarü akhi thüre thünye arüh thüre asang tsü hita khinung. First Kings chapter 17, verse 13. Tsingrangba yula hita yo lile. Elijah-nü abükyü te yocho. Talümkha wüng ko tsuyongnung rungnüm. Ta nü liba tsünü ako hümdhse azikyo külüp I khyang hirojang ko anyingcho tsünü nü tsudhre nü jü nengdang külüp. Adesü thali anyüuba Samuel akhi thüre anyüh arüh asang. Second Samuel chapter 12, verse 3. Ta ailümbong tsüla apunü licho sanza khüdu du licho. Abinü hütsü khakümcho ko hütsü kula tsuzarü yola zichehcho. Abinü apu tsuyongba mii tap kangcho. Apu shinglanü ticho ko apümcha wüpcho. Sanza tsü abi nengdang atsula to khüdu roh-i licho. Sanza tsü abi nengdang atsula to khüdu roh-i licho. Tsingrangba yu arangcheh yuchirü abinü ala müwajüng. Hiba yucha jakehba Tsingrangba rü yu khüdu ihsa apümnü bekhyah khikya kyonü changdanung dangkhidangnangre. Apüm michah korü kang Tsingrang, nü yu aso ko arangcheh nyichehnung limih shutsanü la khütang atsa tange. Nü Khrista amnü ihrü te likhang ihrünü hiba yulanü ajingcho amüla amüwanung amüla ngunung. Hütsüeko hila pümba yudsirüti lasih king nünü khangthuchang. Khütoi adesü nü yu nyinungrü dangkhidangnangnü mükyah mütüm papa kushirü papa la nü yu nyinungba yingyaro arüh lasih king sün. Ihsanü lümko hiba limih la ihsa akang li tashi mahkhang la ihsa Nagaland la la mahkhang lang yudsirü liba mütüm la la khodesü along müzi ayadiba tusü müronung. Abüdongba Tsingrangba-nü ihsa khükhurü müi ihsa Nagarü Tsingrangba-nü müwajüba ashibülung ku adiu atsau la ro abi mübünungba. Abüdongba Jisu Khrista te aronü nyümong mükhu tu khüta nguchinyero revival hour, crusade, seminar lang papa. Lithro khüdunü khüdu kho thingdaba lede li künyangnü hita du linunge. Communist nü rokonü Jisu Khrista chah yudsinunga mahkhang ihrü yudsilang ronung ko thaye tsüla Nagaland lang la müronung. Center langnü Prime Minister nü hitoi atrodarü zehnü müsa müsa yudsiba la mütsingrangba ko yuje arahkheh ihsanü ayonung mah ko ta yusi jüre le ko yuchide. Aparü limih la khingchinge India limih state apa la yudsirüti khingchicho ihsanü yuchiko arüh khingchinge mümüirüba yu mah ta ihsa Nagaland la la tusü ayadi phamüling müronung norü ko müsi khütang müla lümko ihsanü. Ta chünye suro thing müthehchade. Sünüsü tu müyo nünü ih trarüba, ihnü nü trarüba. Sünüsü tu müyo tange palu kula khangdi pümnung tsü bekhyah nü hiro jürüba. Government nü yuzeng la cho lile. Tange hütsüla government yuzeng di nyinü pümrüba mah, government trarüba mah, ta aparü chah hiba atsa rokhang la khütanung ko ringse traseba bekhyah nyümong khüdu roko. Alongdi müliba melang kyoba sü chünye ijü bekhyah la tikeh yale ko chünye Tsingrangba yu khüdu hila chomüchinyeba mahkhang lang Abüdongba Jisu Khrista-nü ihsa Sangtamrü khyang hiba Christian Home Week müwajüba tongte nü thingke. Khüdubinü Abüdongba Jisu Khrista jingte müjang liba tsü akhüm khümu. Tunge tunge müjang nguchiba, aro nguchiba, lüpcho, thing müthehchade akhüm khümu eko. Athrerü müling, khingkurü müling, tsuzarü müling, ih müling, nü kukhi müzehpü, arüh müzehpü, ako yo mühle, tange nü zehpü, ih zehpü, arüh zehpü, ihsa apüm müjang nguchiba tu tsü akhüm khümu. Adikehlang yocho kyo, dangkhidangnang mii, aro khyaba dunü, khütang müsikyangrü tsü. Khüta müthsachonü, alongdi mülichonü, dangkhidangnang zi khyataba tsü phamülingnung ko lümchonü, ihsa rangchodarüba mah la, müko tsürü, amülung shi khyaba, amülung shi nguchiba. Atsiba bekhyah WhatsApp lanü, adrongnü nguko linung, tata thongse züduko, athachehnung, recovery van müli, hütsüba yangdong amünge, yangrü apüm shi züdu rangdashanü, tata minü, zingchehchoba ihsa apümnü müdhe mah do. Müjang nguchichola, aro nguchichola, ako bai, ako hütsü atsau, ako yo lile. Tange chünye, müjang nguchiba tsü tsale ko, throchehba hütsüba nü thingkehla, mungnungba, dangkhidangnang, rode, atsiba kang ko chakang, müjang münguchichehsohnung tsü, müjang khi müthsanungba, müjang dangkhidangnang mükhyünungba, aronü colony, colony la, cell group tinü nü konü, dangkhidangnang nü rüchiba, nohlüm khyaba sü mülisohnungba, ihnü la, shangrü khürü te la, ade ki nyübong amütsa hi, amünyi mütsing nyübong e, amünyi mütsing ne, abi, abümi yore ihnü. Tunüo khanglang ihsa shirüta, nguchi atsa nguchiba tsü amünyinü mükhenyere. Ihsa aro pümko Tsingrangba yu khüdu nyichosohnungba tsü amünyinü mükhenyere thsachonü. Nüsü nü müling khangdi pümsohnung kula. Lango dusü trah khanglang hau khürü rorü thsae, nesohnungba. Chünye, Christian Home Week, nü thingkehla, yo lichoroh-i, müjang tsü akhüm khümu ere, müjang tsü. Ih mülingnü la khodesü mükohnung, nü mülingnü la khodesü mükohnung, Abüdongba Jisu Khrista nengla, nohlüm mütsa khyünung. Künyang longphinü, Abüdongba Jisu Khrista nengla ihsa nyüba müipinü. Müchangkhe khüdu thsaba. Ihsa mülung, ihsa kukhi. Ihsa, Abüdongba Jisu Khrista chah yudsirüti akoh ngunung khyanglang khe khüdu thsanung, müchang nguchinung, ko Tsingrangba yu tsünü, ihsa te khütang tsitsa changta yo lile. Ihsa akang hi, bekhyah khikya tu, shitsürü limih la, tsü yade, nüni tpü, ako nüni, ako tsuzarü, bekhyah akhikya chah du linung e. Hiba bekhyah akhikya chah müchangnü tsürü chide. Abüdongba Jisu Khrista lümcho tikehsoh. Abüdongba Tsingrangba-nü tu müla liro hütsü du nguchi akoh ngu. Nyümong mükhu hiba shitsürü langla tsürü chide. Khode tsükanungnang mümüdhe. Khode wünü tingkehchinungnang mümüdhe. Tsürü chide. Ani akoh, ani twa akoh, mahkhang tsuzarü akoh, sü akoh sünungnang ayonung mükohpü. Ade kukhi khüdula müchangnü liyalere. Müchangnü tsürü chide, ala khingkutonü atheba, athebanü khingkuto, turü anyünü, tsuzarü müi mütsamba, Abüdongba Jisu Khrista nengla nohlüm mütsa khyünung tsü khüta akünyangnung ko amüwanung. Christian kukhi khüdu müchangnü Bible la tsingyu würü wakhala, lümlong lipong, Solomon-nü khütang tsitsa yo lile. Nyü khüdu tenü nyü anyü tsü atsa weko. Khüdu khülu khanglang, khüdunü khamüsurere. Tanye süla nyü khüdu müling khülu khanglang, abi khamüsunung tsü sü mühle mah to. Ihsanü, ade yathi khüdu, athracho nünü thingyale. Hiba yathi hi, khütang tsü thingkhangla, hi tsung, mahkhanglang palong, kuhap ako yonung kohle, tsingrode, nyetsade, hütsüba, tsung, palong, kuhap pohki, ihsa. Künyangnü, tsingnü mükyangba, nyünü mütsaba hütsü pohki rüchire. Ako hila, lang baba changnü tharütinü, khütang tsitsa yo lile nünü ade thingyale hila. Ako diba, Christ, Abüdongba Jisu Khrista, ako hütsü pohki ani, hütsü pohki ani anguchinung tsü kukhi khüdu protect family, kukhi khüdu khakümnü, kukhi khüdu khüta ko tronung, khüta ko lüpchola khaküm yobanung, khüta ko anyüula kukhi khüdu langnünung, khüta ko kukhi khüdu khyang tsuba yongba lüpcho tsada chikhinung, khütang tsitsa yo lile. Hütsüba khanglang asangula anitpü ro lile. Hütsüla nitpürü khüdu tsünü kukhi khüdu khüta ko tachisohnung, khüta ko tsingyunung, ko khüta ko lüpchola nüchehnung, lüpchola tronung, hütsü anitpü nguchi. Hütsüba amüyaula tsuzarüti nengdang yo lile, turü müinung ko turü yocho nyinung. Khütang tsitsa ihsanü hiba kuhap tsung pohki, kuhap lang müyetashi. Abüdongba Jisu Khrista ani, anitpü ko tsuzarü. Hiba step ba tsü ihsanü khütang tsü yobaba. Aninü abi anguchinung tuo. Kukhi khüdula khüta ko atsa langnü khaküm nohlüm kyo langnünung. Nitpürünü kukhi khüdu khüta müi khüta nohlüm atsa khyünung. Tsuzarünü khüta kukhi khüdula tu anguchinung. Hütsüri apüm nyisheta ko khode nguchirünang. Abüdongba Jisu Khrista jingte hiba shitsürü limihla, shitsü lang tsürü chide. Künyang longphinü Abüdongba chah tingkeh tsehnung. Abüdongba Jisu Khrista-nü hiroh-i bekhyah khüdula, kukhila, abi thsayahiya nguchinung shulüm, ala khakhujecho, aparü kukhi, turoh-i khüta tsü tsiro, nührüsü hütsüta tsü yoba jüngyarüba, aparü aurü khütoi, tsü tsiyaro, akoh ngu tsiyaro, arüh kyonü tsü yoba sohnyarüba, arüh kyonü tsü tsisohnyarüba, aparü atwa ko ayarü khüta tsünü tsiyaro hütsü kyonüsü lisohnyarüba. Tsuzarü aparü khüta tsü tekhingnü tsiro hütsü kyonü nüsü külüpchenyarüba. Abüdongba Jisu Khrista-nü parü tsüba roh-i tsü nührü kukhila sü Tsingrangbarü thsayahiya tsü nguchisohnyarüba. Ako dikenyarüba, ihsa dunü Abüdongba achomang münü yo, ihsa dunü Abüdongba te yuje la shangrü mütsa, hütsünü hila, khai Bible ihsa te adikehlang khiko, hila ihsanü Bible yang thali ronung, hila, David te azikehrü Nathan-nü, Tsingrangbarü yuse arangcheh adüzü khüdu hirochoba, ihsanü Bible la khiko ade. Hütsüeko, David-nü tu amütsa nguchicho, David-nü tu khüta thsacho, ade hütsü yo hironyerüba mah tange, Nathan-nü David te tu yochonü, atüzü ba tsü ihsanü khyanyere. Hila, kukhi khüdu, khüdubinü achongcharü kukhi khüdu licho. Ako arüh kukhi la alicho apüm tsünü sanza khüdu lichoe ko yore, David te atüzü yoba tsü sanza khüdu licho. Hütsüba sanza tsü apunü atüzü aunü abi thalanü yangtapli, abi shinglanü kitili. Aronü tsuzarü te aronü zichehsohcho. Ako arüh kukhi la atsula toroh-i hiba sanza khüdu liba tsü khütang müi mütsam kangchoe. Ako yo lile David te atüzü hiroba tsü. Ako hütsü sanza. Ade ihsa te changdanyeba tsü hiba sanza tsü arüh ailümrü ailümbong kukhi la khüta müi mütsam arüh tsula toroh-i, atsula toroh-i khüta kangchehcho. Tu tsuro yongro apüm lanü khüta changdacho. Hütsü kyonü Abüdongba Jisu Khrista-nü chünye ihsa kukhiti la, nührü kukhiti la hiba sanza khüdu khüdu kangsohnyere. Hiba sanza ko yoba atüzü Jisu Khrista. Hiba san khode nührü kukhi la, nü tu tsuro aro tapta, nü yüpde aronü kyashang yüp, ako nührü tsurü yola aronü lamong shajasoh. Hütsüta hiba sanza tsü khode nührü kukhi la atsalangnü khakam zichehsohro. Abüdongbarü amü amüsa tsü khode zichehsohro. Nührü kula tusü mülinge. Abüdongba Jisu Khrista likhang hütsü akakya. Hiba sanza ailümrü kukhi la kangba tsü künyangse longphise kuthsi adrong tenü abüba arüh kukhinü nünonü rütanü kangchoe. Kuthsi tusü mühle abala atingere ating arüh kukhi tsü hila Bible la yo liba tsü. Azikehbong Nathan-nü yangthsarü David te thap yoba tsü arüh kukhi tsü khüdubinü ailümrü khüdubinü tusü mah khüdu sanza khüdu du lichoe. Ako yo lile. Hila khode ihsanü ahi azengtacho lipo la thing müthehcharünang. Au Abraham ko atsudhre Isak nyü ta mübü mübünung azonglang khüducho yukheh adikehcho ihsanü lede changta yuchire. Atsudhre Isak-nü singphong hiba khüdu ko müdümchiko cho hila külüpnungnü ko sing tsü khangko. Tusü mühle, nohshing la bile, atakehnung michah la bile ko yonung. Lüpcho rungnüm lile, hütsütade, atsudhre lasih king la, chota ko, ai uwa. Ije lüpcho khütang yo papa, khanglang, sanza la khalo. Ako yo lile ko. Isak-nü, sanza la khalo. Lüpcho khütang yo papa, lüpcho alih te khing, tsuba yongba apüm khyübülung yoba, kuthsinü hito yoba, tange sanza mühle khalo, yangchirüba, ahi azengtacho la. San la khalo. Abüdongba Tsingrangba-nü kukhi la Khristarü achomang, Khristarü amüi, Abüdongba Tsingrangba yochonyiba au, Abüdongba Tsingrangba jingring taba atwa, atwa au ko Tsingrangba müiba tsuzarü tsütarere. Lüpcho liko, sanza mülirü tsü Isak-nü khalo, ije ta mübünung sanza la khalorü, ako tsingdhingcho. Abüdongba Khrista kukhi la mülikhanglang alimih la akosha. Khrista mülirü kukhi tsüla hütsü achangka. Asi azengtacho lang khode ihsanü himüla ronungnang. Johan-nü hita yo lile, oh, thing. Ihsa münyi hi tsijübong sanza tsü role. Ako yo lile. Ihsa münyi tsüto jübong. Ihsa münyi apüm mülang pehjübong sanza tsü thing. Ako yonü lile. Asi azengtacho la. Asi azengtacho la. Achangkalang mishacho wakhala. Khode ihsanü thingrünang. Achangka nyümong la. Abüdongba Tsingrangba-nü khütang tsitsa yo lile, adela sanza ku kangnungba bekhyah chiko, ako yo lile. Hiba sanza ku kangnung bekhyah, künyangtanung bekhyah, tsüti amüla khyünung bekhyah chibeko. Nü chehcho akhi thüre anyüla, ihsanü thingde. Abüdongba Tsingrangba-nü hütsü romang, nührü nengdang ihnü shomülang, atsa ko amütsa changsa jünung e, hütsüeko Israelrüti kukhi müipi la, aparü san mübichinung ta nührü kukhi müipi sanza khüdu khüdu rungnüm, khüdu khüdu rungnüm, ako hütsü nührünü kyüsenü ashütsü khechepü nührü tati la ni yobang, müno yobang. Shomülang yürüp tülung la, ninglang riwürü, nohshing bikonü ronung. Sürü kukhi la sanza shü müliro, sürü tati la sanza shü ni müyopüro arüh kukhi la züdunung ako ihnü au khuba, au khudo, ako müjücho kanglungrü kyüse müsunung. Hütsüeko sanza kukhi müipinü tsatsanü yangching müpseng ako yo lile. Ako hütsüta phongkhu tsadi dikehba tsü hütsü. Sürü kukhi la, Abüdongba Jisu Khrista sanza shünü ni müyopüro. Sürü kukhi la, tsuzarü te hiba sanza shünü khümchoreba müyoro, asüba tsürü phamüling, arüh kukhi yang ako würe. Sürü au akang la, sürü ata aya khingkurü akang la, hiba sanza shütsü nike müyopüro, ihsa nengdang akosha, khüta nguchi thingrüta aparü aurü müiphürü, khüta nguchi thingrüta aparü khingkurü müiphürü, khütang müküpnü kukhi la, tsuzarü atsa kangsohnung müküprüta pürü, tsuzarü roh-i müipho perü, tu külüpcho ihsa kukhi la, Abüdongba Jisu Khrista Kalvari shü nike mühle, san mühle, tu mübünung, Isaac-nü tsingdhingba tsü hütsü. Hütsüeko, yudsirü tsüti, Abüdongba Jisu Khrista-nü müiliba kukhiti ihsa apümnü khüdu tsü akükyama, anyüdu tsü akhümkhümu, adrongdu tsü atingtingu, ko hütsüla ako ngunü nguchire. Hütsüeko ihsa nyüba müipi, Abüdongba Jisu Khrista jingte, anyü thela nyü ako tsuzarü lümtrümpü, tu nguchinyerünang tsuzarü süzenü, hita nguchinyelera, hitaira, ko lümchung hiroba la tsü. Müchang dikehba, müchang nguchiba tsü akhümkhümue, ko Tsingrangba yu tsünü khütang tsitsa yore. Hila, Abüdongba Jisu Khrista jingte ihsa kukhiti anguchinung, nyümong mükhu ailümbongnü, hiba san tsü apu tu tsuro hütsü tsunü, lümjingsoh, zichehsoh, tsuzarüti yola, aronü nüchehcho kyonü, ihsanü Abüdongba Jisu Khrista yola, ihsa kukhi la, tsuzarü, thelarü, apüm te phalarinü, Abüdongba yu yonü, ihsa zichehsohnung khütang atsatae ko Tsingrangba yunü, ihsa te khütang tsitsa yo lile. Hila, adesü ihsanü Bible la thingkhanglang, ai, Zacchaeus, nü tuepü singdong la khüdu pümro, nü jürong, nü jürong, nü-o, nü tuepü hitoi müla müshi khüdu hütsüla pümro, nü jürong, nü ta, nü ya, nü tuepü hütsüta tsingnü müla müshi yaro, nü jürong, ai, itsuthe, itsula ta, nü tuepü hitoi tsingla khüdu yaro, nü jürong, azikyah kang, au, ata, tsuzarünü nüpü aikyah kang jürong, nü aikyah kang jüro khangla, ih nü kula ronung, ako nührü tsingtsang la, aronü thakhadulanü ihsa tsunung. Ako Tsingrangba yu tsünü khütang tsitsa yo lile. Jürong re, jürong. Khüdubinü müla müshinü lümyaba auti. Khüdubinü mütse mülanü lümyaba ata ako khingkurüti. Khüdubinü itu akhia müthengu ko nührü khüdubinü old model. Turü nührü tuo ko liba tsuzarüti. Jürong, singdong lanü jürong, azikyah kang jürong. Ako Abüdongba Jisu Khrista-nü hütsüba du kukhang. Khangthu nührü kukhi la zaronung ako aro tsurütanung e ko yo lilere. Abüdongba Jisu Khrista te aro tsurütaba amüwanung tsü tirale. Tsingrangba yunü khütang tsitsa ihsa te yore. Khode Elijah trapse nyü hitoi limih la rocho. Sabaitinü, yangthsarütinü ichi müsude. Abüdongba Tsingrangba-nü wüng ako chomilarü ku khüdulanü tsiyong abükyünü nü kangnung e ko yo lile. Hütsütade Elijah-nü yangthsarütinü ichiba, ako abi münümthsarütinü ichiba tsü müdhenü rangnü wüko abi akang khümchonung nengdang chomila tokula tsirangcho. Elijah-nü yoko ih yangle ih khyang atsunung jang. Chomila tonü yoko Tsingrang nyitsarü, itsuthe ijü atsunung tusü mühle, thala ham aikya hitu, ako muri fü khüdula tuchi azikya zele hitue, hi ijü ta atsuko sünungba tue mühle. Abüdongba Tsingrangba-nü yore, nü thala ko nü muri füla, tuchi ko ham tsü khodesü müru nyenung, mümütikanung, zedu zenung, hütsüeko ih khyang nü ta külüpchangre. He ko khode hütsü külüp arüh sangtaptacho, shomülang sü asusu zerüba, atunyang sü asusu zerüba, khaiba sürü kuchila, Abüdongba Jisu Khrista sanza pümsohro, Abüdongba Jisu Khrista amnü liro, arüh kuchila, ayang ako mülinung, lede künyang longpi, Abüdongba jingte khüdu thsakonü, nguchidi apüm ko konung, Abüdongba Jisu Khrista-nü ihsa te khütang tsitsa yo lile. Amüi ihsanü tsüti, Abüdongba liba la lede akünyangnung, Abüdongba liba la lede amüwanung, Abüdongba-nü kutsüp jünung shulüm. Nü yang ronyere, nührü kukhi yang ronyere, kukhi thsanyangba liba la tsü. Abüdongba rü amüwanung hiro jünung shulüm, külüpchi jünung shulüm, Abüdongba-nü, nü akang, nührü kukhi thsadare, khode ihsanü achangka thsa, mishacho wakhala thingrünang. Thing, ih tati bede yako, ihnü tongtong chijüre, ihnü tongtong chijüre, sürünü, iwa yuchiko tati khangthu jürünang, ih nührü kulang zaronung, ako, aronü yangtsurütanung. Ihnü nührü müwajünung, ihnü nührü kyangjünung, ako ihnü nührü tachijünung, nührü tsüta apüm ihnü chikhinung e, ako Tsingrangba yu tsünü khütang tsitsa yo lile. Amüi shangrü tsüti, Abüdongba Jisu Khrista liba kukhila amüwanung, Jisu lirü kukhila amüwa lile, amüwa lile, amüwa lile. Jisu lirü kukhila akünyang lile, akünyang lile. Jisu lirü kukhila lede akünyang, tunüo abinü bekhyah apüm la, nü mütsi mükucho, nü phamülingcho, nü akünyang apüm thinge yarü tsü, Abüdongba rü kheh müyota la nührü kukhi nü khonü, müchangnü akhüm khümu, müchangnü atingtingu, hütsüla, Abüdongba Jisu Khrista anyüpiu müro tashi, nührü kukhi langnü wünung, Abüdongba rü amüwanung la nührü kukhi tronung, nü phamüling lümtanü apüm Abüdongba-nü khyamüi bejünung ko Khrista rü anyüpiu ro tashi. Künyang longpinü, asüsürü phamüling müdikehpü, Khrista yola aronü ninglang yanglih wünung shulüm, apa müta müchang akhüm khümu eko. Aro lasih khüdu thsang, ako Abüdongba Jisu Khrista nengla künyang longpinü, nohlüm mütsa kyo wünung ko, hiba Tsingrangba yu khüdunü ihsa te changdare, khüdu-i nü yuchiko, ayuchirü apüm Tsingrangba-nü ala müwajüng. Ihsa müchangnü mükhurangnü amünung, Abüdongba jingte kukhila, akehta amüita müliko, palu thsanyecho thsa liroba thsakhangla. Ihsanü, ade du nyichoko, müchang akhüm khümu eko. Khüdunü khüdu, lümcho khyücho jütaba, khüdunü khüdu, mülishi jütaba tsü khyücho jütaba. Abüdongba Jisu Khrista nengla, bekhyah khikya shirü limih hila, shitselang, kidangla, pümba tsürü shilenung. Abüdongba jingte ako ngu nohlüm mütsa khyanung mükapnung. Abüdongba Jisu Khrista rü achomang la, ihsa kukhiti müchang langnang. Sekang, hiroh-i, Christian Home Week, ro müchide, ihsa kukhiti apüm, tsaying te khingyoba jang konü, yunü, papa, papa, palunü lümchehcho yonü, ihsa müchangnü dangkhidangnang, hiba ashibülung nguchi khangdire. O amichahba ihrü khümje jübong akohrü kang Tsingrang nü khyang du anengse ko adishia müla jüre. Khrista jingte athsanyangnü jingliba akang. Nühnü ihrü mütro khanglang, ihrü mülingnü tusü nguchinung müko. O amichahba Jisu, nü achomangnü ihrü trong rüku nühnü langnang. Amnünü jingkang jangko kukhila, thela rükala, amüita akehta la, nü nengsenü, müchang kheh khüdu thsaba. Amnü amüsa lümchung du dikehsohwünung nü senji hejisohnung, uwa, nühnü ihrü trong, nühnü ihrü langnang ta. O amichahba ihrü khümje jübong Jisu, nü amüila, ihrü apümnü khüdunü khüdu lümcho khyüjüta, azikyah kangpü, nü nengla nü nohlüm mütsa khyanung nü senji hejisohnung, uwa nühnü chomang, nühnü langnang, nühnü trong ko rükung. Kukhi khütoi la amünyinü nguchi müke mükhuda phamüling liro. Ala mülichiba külüpchiba müla nguba. Nü nengla nü yuje la lüpcho kohchehwünung nü senji hejisohnung. Uwa nühnü trong ko rüku nühnü langnang ta. Hallelujah. Ihrü khümje jübong akohrü Jisu nü jingte. Ihrü nyüba müipi azikyah kangpü. Nü nengla nohlüm mütsa kyo nü nengsewünung nü senji hejisohnung nühnü trong ko rükung. Nguchiti tham ihrü za shozide Khrista chomang langnüba ihrü apüm te zelingba. Nü khehla piyocho dangkhidangnangre uwa nü lümcho roh-i du thsa.